Kiting kiting, lodeng lodeng. Omthai kuthuk kuthuk nugwi romna muchungo. Thik biya, tamo bo tomung chamung lupcha kok sawi tong sa nwng. Lachiya da kisa phano? Haramjada bathroom masti swila. Chi, nwng bai le ang kok sana phano se kiri sio. Nini bwskango phano se nukjakna kiri sio. Bwrwi rokno mokol bai no nwng ses khai sinai ble. Nini omtwi tomung. Hah, nwng siro bed cover check khaina khe thupor thupor gap nangjak mang mannai. Hai, nini abo tamni hwnma kok sa? Ang bo o jaga o Kokborok gan ni relaxation sai tong ble. Norok bai gan ni mung rok no se kaham khe nai manliya. Okay, hinkhe bahai tong bai. Tini chwng salainai kaisa double meaning lupcha gan no twiwi. A gan ni mung wngkha Lodeng Lodeng. Kokborok music industry bo ajkal twrwk twrwk Bhojpuri music industry hai wngwi tongo. Hinkhe o Lodeng Lodeng song factory ni mung wngkha Laibuma Creation phu. Phiya ba norok bo nugwi tongmani o Laibuma Creation bomo hai laibuma no create khai tong. Phiya ba omorok no sajak khe borok jolijaknai, ego hurt wngjaknai. Phiya ba kam khe roast khaijaknai jat kam mang. Phiya ba roast khai phano ang o jaga o bongni video clip no use khai glak. Tamni hinkhe strike bro, strike. Hinkhe phaidi o kok rok no left side toniwi right side thangwi tini din hajra shuru khailai sinai. Hinkhe gan shuru wngdrobo bwrwi rok pal khe parko longi rok kanlaiwi majar lilak riwi tonglaio. Abono kaham khe uansugwi naikhe confused wngwi ma thangnai norok. Hai, omorok tangwi tongmung chamung aro amtwing tonglaisa hinwi. Amtwi ya da sala? Ihe abo park o thangwi reels de slamlai na park o thangwi mujra de khailai? Uansugwi naikhe belai kheno uanama sincha. Hinkhe a bwrwirokni abo hai tongmungno nugwi aphuru a jagao chwla masa achomsa biyangni janibo phaiwi bwrwi rwtharwi rwchabwi se tongbaikha. Dir dir kwlwio himkhe nini, are himkhe nini, wah wah himkhe nini, hinwi. Hinkhe bini amo hai bihiya type ni kok rokno khwnawi public rok tamo dir dir kwlwi abo hinwi swngphuru khe bo aphuru sanai bwrwini khangar se hinwi. Phiyaba bini o are himkhe nini, wah wah himkhe nini hinma tune khwnawino public rok jotono saiman paijak je bo a jagao bomo hai dir dir kwlwimani kokno sawi tong hinwi. Bishes khaiya khe thangwi comment simi check khe naidi ba. Jodi delete rok khaijak ya hwnkhe nukgano. Tabukni din rogo public rokno chutiya slamwi de mansi ba hino. Nwng jesa khe phano rwchap di. Public rok jesa khe phano abono rom sinai. Phiya ba bole aswk baino uansugwi tong tei khwna. Neta rokni slai phano ang public rokno super bukka ultra pro max slamwi toni mano hinwi. Hai phano do ang maniwi nahakha. Nwng aro himkhe khangar dir dir kwlwimani kokno sawi tongkha hinwi. Hinkhe bini khangar loding loding wngwi dir dir kwlwima rokno ba tamo tongthokjagwi nwng gan le slam ba? Aswk nang nungya meaningless gan dang sini na bo. Gan slamna bagwi tei mungsa topic manjak le deno brother. Obo hai bakchut rokno nugwi bujimani. Teisa khe pek pek pungo, pek pek pungo, har pego himkhe hinwi rogo sai gan rok ongkhor bai se mano. Tei loding loding dir dir kwlwijak bwrwini khangarno nugwi bini bwkha bisingo danga nangwi thangkha pho. Puila sanai ang, tamo nwng khe aswk bwrwi himwi loding loding khe khangar dir dir kwlwima rokno ba khel khaimasing khai naisikmasing naisigwi tongmani yangjagwi tabuk hajar hajar bororokno bwsai tongba. Bwrwino naisigwi mokol besken khaina sara nini kam tei kwrwi langkha de hino kwpal. Aboni ulo ang sanai, nini bwkha bisingo danga nanglaimasing nanglaiwi rifrik rifrigwi tanlaiwi thwi tongbo. Keboni bwsakni bikhumu twngsabano kok ya bujikha da. Ulta bui mwnwi mwnwi memes rok slamlaijak. WhatsApp tei Facebook rogo share khailaijak se wngano. Iko bwrwini dir dir kwlwijak, loding loding wngjak khangarno nugwi se bwkha bisingo danga nangwi thwi thangkha pho hinwi. Hinkhe o loding loding gan no public rok bahai wngjak kha, tabuk nailainai. Teisa khe chep rok, letung lutung rok hinwi slam bai side gan rok. Tamo aswk osot gan omo, biya gan. Hinkhe omono channel malik tamo hinwi reply rikha saide man. Tamono aswk biya wngjak kha sa, buri rajak bwrwi. Aw, nongni mo boro bihiya gan ba? Family friendly gan se nongni mo. Nokni borokni bwskango no khorang kotor kotor khe nongni o gan no rwchabwi tong mano. Full volume riwi tamwi tong mano. Hinkhe ang bahai khe omono channel malik hinwi se mankha. Iko naibaidi kaham khe poriwi. Osoi mosoi ang kokno sai tongya bwle. Bihiya gan se bwla mo. Jat posuno ta gan slamnai. Tei mwsanai bo. Always double meaning song. Abono reply rikha, khangar loding loding hinma bwtwi double meaning sa. Nwng le lekha pora gwnangma bujok gade. रुको जरा, सबर करो। Moja nangkha, but ang tamono moja nang norok siya. Abono reply rikha je chwng uansukma, abono wngna le, ha ha ha. O gan rokno khwnawi ani khe joto se lori thangbaikha. Yes, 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 come on! Hinwi reply rikha abono khe. Hinkhe ba nwngno sawi tongkha bwlasa, omo double meaning song da na double meaning song ya? Bui double meaning song hin samano khe gosi teya. Tabuk khe hai khe reply khai tongo. Uff, tei tam sasinai. Wngkha saliya mungsa phano tei.